Diyos marhay na aga sa indagabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urugnaan selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and oppressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Eperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin niya na mamatayan minaan padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtunggakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinapang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marahay na aga sa indugabos mga tugang. Munyan Huwebes, memorial kan mga Angeles de la Guardia. Ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni na Joey and RB. Asin pasasalamat man, dulot kan Ortega family. Special intention to pass the exam of Maria Elena Peñaflor,
Dulot ni Mr. and Mrs. Jomar Peñaflor and family. Special intention for good health of Irene, offered by Messenbird family. For healing and fast recovery of Gregorio Magnaye, offered by Dineros family. Para sa kapahingaloan kang gabos kang mga minasunod na kalag, Emelita dulot ni Canbalute Asin Azurin family. Para kay Rafael Dante, dulot ni Viol Bernal. Para kay Beda, dulot ni Noni Nacion and family. Asin para sa gabos na kalag, dulot ni Joey Asin RB.
Sa liwat, Diyos marahay na aga sa indagabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Ilabot galing mo na, tinipon langit sa Diyos na sa Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Webes, sarong pamilya, asin komunidad igdi sa parokya, nagtataong onra kita sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Nagdudulok sa iyang tabang asin intersesyon. Nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to dahil sa pamibig asin intersesyon kan sa tuyang mahal na patron. Ngunyan manaal daw, Oktubre 2, sa-celebrar niya to ang memorial o kafiestahan kan mga anghel nakatambay, guardian angels. Ini ang dinakulaan niya tong pamibi, so prayer to the guardian angels. So, hagadon man niya to ang sa indang danay na proteksyon, asin pag-antabay, paggiya sa sato, mantang kita naglalakbay digdi sa kinapan. Ngunyan, midbidon ta na po, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, dadaing ka sa koran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nahulikan sa imong daimasabing pangataman, nagkanigong magsugo sa mga banal na angheles sa pagbantay sa mo. Magwaras ka sa mga nagaarang sa imo na danay na surugon sa saindang pagmangno. Asin magugma sa saindang pag-iriba sagkod paman. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibabong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro nin Exodo. Susuguon ko ang sarong anghel na manginginotan sa indo, tanganing bantayan kamo sa dalan, asin tanganing darahon kamo sa lugar na sakong inandam. Magdangog kamo sa iya, asin magsunod sa gabos niyang sasabihon. Dainindo siya pagkontrahon,
huli ta sugo ko siya, asin dai niya papatawadon an sa indong pagkakasala. Alagad, kung sunodon nindo siya asin gibuhon ang gabos kong itinaram, lalabanan ko ang gabos nindong kaiwal. Manginginotan sa indo ang sakong anghel, pasiring sa daga kan mga Amoreyo, Heteo, Perizeo, Cananeo, Hebeo, asin Hebuseo, dangan paparaon ko sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. An si isay man na magpaili sa kagurangnan, asin magdanay sa pag-ingat kan makakamhan, makakasabi sa kagurangnan, ika ang sakong pailihan, sakong bantayan, sa kuyang Diyos, sakong sinasarigan. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Ililigtas kanya sa siod nin paralitag, asin sa nakakagada na peste. Tatahuban kanya kan sa iyang mga pakpak, magiging ligtas ka sa iyang kaimbudan. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Dai ka dapat matakot sa diklom nin banggi, ni sa busog na minalayog sa aldaw, ni sa peste na minahampak sa kadikluman, ni sa mga karatan na nakakagadan sa kaudtohan nin aldaw. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Mayong karatan na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong erokan, huli ta ibubugtak nin Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanong ka sa inkaman magduman. Pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Matindog na po ang gabos as inipaglukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Diyos, nagdadalog ako sa mga tataraon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan spiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na iyan, nagdulok ang mga disipulo kay Jesus sa sinaghapot. Sisay ang pinakadakula sa kahalian ng langit. Nagapod sa Jesus din sarong salit, aking salit. Pinatindog sa atubang ninda, dangan nagsabi, sa katotoohan sinasabihan ko kamo, kunda ikamo magbakli, asin magin siring sa mga aking salit, dainanggad kamo makakalaog sa kahadean nin langit. Ang sisay man na nagpapakumbama, siring sa salit na aking ini, iyo ang pinakadakula sa kahadean nin langit. Ang sisay man na minaako sa saro kaining aki sa ngaran ko, minaako sa ko. Dainanggad nindo pagbasang-basangon na narinman sa mga saralit na aking ini, sinasabihan ko kamo, an sa indang mga anghel sa langit, danay na nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Yan. Pakigreet daw ka sa tuya katay. Good morning. Yan. Nagsipilyo ka na ba? Pinagsaselebrar mo niyan yato ang memorial o kapiestahan kan mga Angeles de la Guardia. Mga anghel na katambay or Feast of the Guardian Angels. Igwa kitang pamibigay ito na kan mga aki pa kita. Up until now, magayon bagang pinapangadji ta pa. Inda ko kung narurugduman ta pa itong Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard
to rule and guide. Amen. Sige daw, saro pa para matandaan ta. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Kung tigsa sa buota sa naini, day ko tang corruption, day mga flood control, corruption. Diba? Every now and then every day we ask for the guidance of our angels. And that's the good news na tigtatao sa tuya kan selebrasyon na ini, anuman na pinagdadaanan ta sa buhay, anumang mga hugot meron tayo, igwa kitang anghel na katambay. May guardian angel po kita. Kaya ang ebanghelyo ta, magayunan ta nagpapagirumdum sa to, tanganing bakalaog sa kahadean o sa langit, kaipuhan ta po magikitang siring sa sadit na mga akit. Simple, nagtitiwala, asin nagpapakumbaba. Asin, ang magayon, sa satuyang paglakbay, digdi sa kinaban, na nagmamawot kitang makalaog sa kahadean ni Diyos, tinawan kita kan Diyos, nin mga katambay, nin magiya sa sato. Angels who will guide us. Mga invisible, pero mga dayupot sa sato. So that's the first point na gusto ko pong mahiling tadigdi, na ang mga guardian angels remind us that we are never alone. Dahil kita nagsosolo-solo sa satuyang paglakbay sa kinaban. Kaya baga sabi kan kagurangnan sa last part kang gospel, sinasabihan ko kamo an sa indang mga anghel sa langit danay na nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Ibig sabihin, may kaibahan kita. Imagine, bakong arog kan mga politiko, ang security detail ta, hali mismo sa langit. Bako hali sa sarong security agency. Hali mismo sa kagurangnan ang nagbabantay, sinagaantabay sa tuya, urual daw. Kang yaon ako sa sarong parokya, nagpapakumpisal kami sa mga eskwelahan. And tamang-tama, kapiestahan kan mga anghel de la guardia. Kang nagsermon ako, pagkatapos kan misa, tigtawan ko ning doon ang role kan guardian angels sa buhay ninda bilang mga akit. Sabi kan sarong pilyong akit, siguro ngaya, Father, ang guardian angel ko, pagalo na. Nataman niya ako, pero may kaya ngaya ako nadadapa, tapos nadadagita. Pagalo na ngaya siguro kasasalo sa kuya. Sabi ko man sa iya, pwedeng totoo iya, pwedeng ma-file na siya nin overtime pay. Dahil totoo, pagalo na siya, kababantay sa saimo. Yan ang sarong bagay na magayon niya itong rumdumon permi. Ano man na pinag-aagihan ta, mga pagbalo, kadipisilan sa buhay, may anghel na itinaos sa tuyaan sa tuyang kagurangan. And they will never leave us alone. So, arog kaining pagpapamibitang, so childhood prayer, na kaituta pa pigpapamibi, magayunon ining pagirumdum sa sato, na ang Diyos padagos na presente sa satuyang buhay. It is a gentle reminder that God's love is always near through the presence of His angels. One last short point about the guardian angels. Ang guardian angels, in relation to our gospel for today, nagtutukdo sa tuya, kaining inaapod po niya itong childlike trust and humility. Iyan ang sa iyang imbitasyon sa to become like little children. Iyan ang sinabi kan sa tuya, gusto mong makalaog sa langit? Maging sirig kan mga aki. Humilde, nagtitiwala, nagsasarig sa mahal na Diyos, not pretending to know it all,
Ito bagang nagmamagaling, as in all-knowing, gari aram talaga boss, kundi nakita padagos na maging simple, as in mapakumbaba sa tubangkan sa tuyang kagurangan. And our angels guide us, not only in safety, but in holiness. Ibaga, may mga instance sa buhay ta na ma-aksidente na kuta dit na sana mahuhulugan kang kahoy. Alagad, hindi ito na sana. Madidiskwado ka kuta. And remember, siguro ililigtas kita kan sa tuyang mga angheles. Naramdaman ko itong, at nagtutururog na kamo, istoryahan ko kamo, itong nag-uling buyong, nahulog sa may tulay. Magayon, masari kining tulay, bako ini sakop kang flood control. Nahulog po siya sa tulay, madurodiklom na. Maringani, linigtas da kang guardian angel, nakakabit duman sa parte kang tulay. Pigparahalat niyang mag-aga, buyong-buyong nga nakakapot talaga siya, natakot siyang mahulog sa tulay. Narealisar niya kang nagliliwanag na arog man sa na kayo ng distansya niya sa tulay. Nag-aga po siya, nakaarog. Pero liligtas siya kasi. Kaya naglalakaw na ito pa uli. Sige. Arog man sa napalan ngayon kayo di sa distansya. Dahil pa ako luminukso. May mga experience kita na ilinigtas kita sa ano man nakapahamakan. And our guardian angels would guide us not only to safety, in safety, but also to holiness. They whisper reminders when our conscience struggles. Sa pagpili ni Marhay, kasi ongon yan, si Sayan sinunod nindo, so demonyo, yaon digdi nagsasabi sa imo, halawig pa ang sermon kaya ni Padre, pagturog-turog na nga, nagpadarabaga ka mo. Pero anong tigsasabi ka na magdangog ka kan sermon. O hiling ang iba sa indo, nadara kang hing-hing, kang demonyo, imbes na nagugunso sa tuyang guardian angel. Diba? Bako, muruklat ka mo. Our angels guide us toward good if only we'll listen with a childlike heart. Kaya kadakla na beses, pusong bato. Kadakla na beses, walang konsensya. Dahil tatigdadangog ang sa tuyang konsensya. Kaya po ngunyan, as we honor our guardian angels, let us pray again with childlike faith. Sige daw, sarabay giraray niya to, ngunyan na pamibion, itong pamibi para sa tuyang mga guardian angels. So, mula sa puso, as in talagang every word, tigsasabot, as in tigsasabuot. Sige, sarabay giraray kita. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. So, padagos man lugod kita, na maghagad kan sa iyang proteksyon. Asin bako sa na proteksyon o pag-iya, alagad, arugon ta, ang itinutukdo sa tuyang leksyon, kaining sa tuyang mga anghel de la guardia. And that is, to stay humble, trusting, and always close to God. Amen? Sangaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo, anak
pamibi kamo mga tugang, tanganingan sako. Asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako aan mga atang na dinudulot mi sa paggalang kan mga banal mong angheles. Asin kaugaying warasan, nahuli kan sa indang danay na pagbantay, makaligtas kami sa mga pag-alaman ngunyan, asin maugmang makaabot sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaas spirito, ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran asin daing maguntok sa imong kaumawan, sa imong mga arkangheles asin angheles. Uli sa iya ang kaanghelesan, nagsaselebrar kan sa imong kadakulaan, sa inda nagsasabay kaming nagsasamba sa kaugmahan, kay baninda sa tingog, nin pag-omaw na nagsasabi. Banal, banal, banal ng kagurangnan, Diyos sin mga hukbo, ang langit at sindaga panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, palada na minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa ito, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaibtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, abang makakamhan, kasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugod,
Asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaanin siling sa langit, ang sa mong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa maraot, sa gabos na maraot, namimibi kami, kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi pagtubod ka sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as inagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa spirito. tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, mako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurang nanhuli kan paglingkod kan mga angheles, pasunod na sa dalanin kaligtasan, asin katuninongan, ang mga pinapagkandigobong pakakanon, kan mga pinakadakulang sakramento, para sa buhay na daing kasangkoran, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 11,415 pesos and 65 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras din misa, nagabot po sa 1,958 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 5,787 pesos. Sa Sabado, Oktubre 4, iyo po ang kafiestahan ni San Francisco de Assis. Magkakaigwa po ng Blessing of Pets pagkatapos po ng misang alas 6:45 sa pagkaaga. Siring man sa Oktubre 19, mapuuna po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa mga maawot po maging novena as in fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Ang mga kapadian as in seminarista kan Diocese ni Legazpi, magkakaigwa ng One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. And proceeds kan mga nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa mga maawot po magbakalin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man sa masunod na semana, Oktubre 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po rin 3 Dome Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre niyaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Ang nakolekta niya to ngunya na bulan ng Setyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina o sa mga tawong nasa likod ang tada canisters, tanganing magpo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Oktubre. Salamat po sa daloy na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maawot man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging semana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, asin 200 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Just a reminder, sa maabot pong Sabado, as we celebrate the feast of Saint Francis of Assisi, we will have the blessing of pets sa 6:45 Mass. Ang mga masunod na Masses, so 4:30 and 6 o'clock, those are anticipated Masses na po. No longer in celebration of Saint Francis of Assisi. So, 6:45 Mass, so darahon ta po digdian sa tuyang mga pets para sa blessing. Then, immediately after the Mass, we will go to Lamba para sa satuya pong tree planting activity. Bako pala sa humapon, kundi sa Lamba, gigib Lamba. Saan nga niyang Lamba? Hindi sa may puro. Yan. Duman niya to gigibuhon ang tree planting. Thanks to Ate Ines sa pagdisponer niya kang mga seedlings na
itatanom ta. Yan. Anong itong seedlings kang nara, then bignay. Yan. So, yan ang sa tuya po itatanom. Then, may strawberry, may mangga, so gabos na mga fruit-bearing trees. Yan. So, please join us. Pwede po kita makisumaro digdi sa tree planting. Madali man lang ini, maduruman kita, then may kalot ng dati siguro. Ipapakalutan ta na dati, so daga na tatanuman, then ilalaag ta na. Mga pang Instagram na lang, mga selfie. So, that is in connection sa celebration po kang Season of Creation na pinunan ta last September, as in matapos sa October 4. So, salamat as in laom ko po sa indong partisipasyon. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa same Espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, sa intercession, isan Judas Tadeo, sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Nailing ko sa mga naghihidali. Tapos na ang misa, lakaw sa pagkamuot kay Kristo, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. O saludas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, sino man na ignoran, dungawa sa mong kamugdakan, mulunga sa mong kailangan, o San Judas Tadeo, kami ka hinagiman, o San Judas Tadeo, kami ka hinagiman. Sa bagyo kami nagupit, lalong naglalo ang langit, kaluhay aman sakit, sa dagang panumpait, dakol na simong tinabahan, ulikan simong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami ka hinagiman, o San Judas Tadeo, kami ka hinagiman. Thank you po and good morning.